Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia guys. Sekarang pukul 7.46. Dia masih aja tidur. Kesiangan terus. Ya, ini guys. Tuh lihat guys. Ini guys, membernya guys. Iya. Hihi. Kok udah tidur? Lupa dengan dunia. Bul, bangun bul. Walaupun hari Minggu kita sekolah pagi. Lah taga siler ah. Alah Leo kering ah. Amping. Yang mana? Bangun nih. Udah pagi nih. Tuh guys, kalian bisa lihat mukanya. Ini dia. Dengan penuh air mata atau pontianak. Dengan mulut penuh dengan liur kering. Gila, berlemak dia punya liur. Astagfirullahaladzim. Oh, memang susah guys. Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat beraktivitas, selamat berhari Minggu, selamat beribadah bagi yang menjalankan. Wassalam.